copyright for wetin you no get. You no dey do video for your own. Abeg, my people, make I no tell una, no be lie, make I show una the video, okay? Make I show una. I even screenshot am. So I dey come. I dey come. Be like say e too white, eh? Make I reduce am small. Or make I just bring the video come out. Make una see wetin people dey do people, my people. This na my video wey I talk put o. Big man wife. Beauty, how you say dem dey call am? Clinic. Make clinic kill am, kill the pikin. Eh? You see the way I take carry this thing for here. This thing, na so dem go take cut you, cut your generation, cut your husband. Here pieces wey I very ada. Because e don tey wey una dey do people, wey una no come my way. Because I no dey put copyright for una, wetin una dey do. Na my own. Na my mouth I take talk. If you think say wetin I talk for there na bad thing, na you go put copyright or whatever. Everything wey dem do me when I take talk for that video, dem go do am to you. Your children go do am to you. People go do am to you. You no go ever get peace for your heart. You no go get peace for your children hand. Your children, dem go beat you, dem go disgrace you. People go beat you, dem go disgrace you. Because I no know wetin I do you. This is my video. You no fit come say because say na you get Facebook, na your papa get Facebook. You come dey put copyright for my own video, for my mouth wey I take talk. You want make big thing fall for your house? Look, I no dey find people o. Make una no find me o. Nobody wey no sabi do saga. Saga no be say ẹ ti wà, ẹ ti wà, ẹ ti wà, ẹ ti wà, ẹ rí tẹ, ẹ á di àgbọn. Person dey say make e no want trouble. Una go dey use trouble take dey find am. You wey be say you dey call yourself big man wife, beauty, nene me, clinic. May God punish you, punish your generation. Na you get the video wey you go put copyright. Na so dem say una dey do for this media. Una dey put copyright for people video. Wa ma emi okekere. Wa ma emi, em no do wa sen wa ya ha se e video, e copyright wa mu ye e video re. Wetin you no talk, na my own talk I talk. Unu eni be ya go, I no play music. I will no make copyright your me. Why we make bona? Eh? Abeg, make I show una the video, my beautiful people. Make I show una. One eye, see, e just white, I dey come. Una no dey see am. Okay. Okay, una see the video. Una see the, I don't know whether una go dey see am because of e just white somehow. Okay. Una go dey see the video. Una see the video. When I do, oh, I dey come, make I comot so that make e for bright small. Okay. Una see am. This na the video wey I do, my people. This na my video. Wa me, me no, wa, una go beat me for here o. Na my own I dey do o. Wa wa, ma wu wa. And iri ogo bo iri ogo hen. Ekenu wariri ajo, ekenu wariri ajo, o de gbuwa. Osalobua ni mega ofi eke gbuwa. Edo Osalobua ala wuwa. O emi ye efefe nu wa vi ohia. Osalobua gwore yu wa bo. Igho ni, emi a, uwu emi a wa hia igho ni ze. Wa igho ni ze, wa igho ni ze ze, oseka ni wo. Wa ya zo seka no da fon. Emi a me, wa igho ni ya ze. 'Cause you no fit just come say because na you get Facebook. For wetin I talk. Facebook go come dey give me copyright for wetin? Eh? Big man wife. Big man wife wey be say yes, poverty wan kill you. Big man wife, as the, I start take call am big man, see am, big man wife, beauty clinic, clinic go, a clinic ni amu eyi wa gbon. Uhe agbe ogbe, ugbe omo gbe iwo wa gbon. Nuke we ma, e wu me e. 'Cause I no dey carry your video. How much more you wan come carry my own? Make una see wetin person dey do person o. Una no fit see am, but na the video be this one. Na the video be this, my people. This na the video. Make una see video wey I still talk my own o. Na this useless woman. Non-entity come carry go put copyright wey God give you mouth make you take talk. Na so dem still do that day. The video when I still talk, when I no talk to my children, na so dem still go put their, dem go put their picture wey iya gbogbo am ọlọghọ am igbe ọwụwaro wani wemi danana we happen na wani wemi danana we Facebook na Osalobua ya ma wa sokpa we ka waye. My hand dey clean. I don do una before. Anything wey una dey do, make e good for una, but I never do una. Wetin una go see, una go bear am. Una go bear am. Happiness no go ever be your own. Happiness no go be your children own. Emoni ave gbuwe, iwe agbuwe, ere agbuwe, oda fon agbuwe. Ma be agege na, niri emo pona. Aya gbuwe, aya gbe monu bie. If you think say wetin I talk for that video na wetin be say yes, you go come put copyright, wetin happen to me na e go happen to you. Your children dem go beat you. Your children dem go beat you. Your children dem go beat you. Abe he agboa. Ewa me onu ma oya beg boa. Because you no fit carry my video, see am, na see am. You no fit carry my video dey put copyright. This na my video when I do. You no fit dey put copyright for my video. Like, seriously. Ika where? Big man wife. Big man wife beauty clinic come punish you, punish your generation. Ogun ogbo ya. Ogun ogbo egbe monu vi ohia. Iwa bola we egbe ya. If you don frustrate for Europe, o ma kenu ayo. Ogun ogbi you e. Di igbe ragbo ogun igbe, iyu agun no le mi wa. Wa gbe o. Na your mouth I take talk. Na so una dey do for this app. Wetin una no be, wetin no be una own, una just go carry am. Una go dey put copyright. Ha, wetin na own? Agbona, I said over Agbona. Agbona, I say ayo. Upon no when you dey put copyright, wey dey do. I never see the estate wey you don build. Me, I never see the estate wey una don build. Big man wife, big man wife, wey dem dey call am beauty clinic. God dey punish you. Upon the all, how much you don use the Facebook money take build? How much? Why ya ewu na? Dem no ya ewu. Why ya sile no ko ya sile egun agboro why ya no wa vi oyegbe. You think say I dey do fake life like una? I don't do fake life. This is where I live. If you like, you follow me. If you don't like, I'm okay with myself. I don't do fake life. I no dey beg money for media. I no dey say, "Mona, give me money, make I take eat." So, wetin be your problem? Why you go put copyright for my video? I do am because of you? I talk to you? Wo ime ni gugu a. Ogun ogbo egbe monu vi ohia. Emi na wi me no yi me gbo e video na. A be we. Igbo aya gege ya gbo a. Oda fun aya gege gbo a. Iya aya gege gbo egbe monu bie. You will never get peace for your life. Your children will never give you peace. If you think say you don dey make the money, nobody like you. Your body go dey hurt you. You no go know where e dey come from. Don't find me, I no dey find you. Na my own I dey do dey go. Everybody is my friend. But when you come to me, that time I wey yes, agbon ya gbe kan. Iri oga bo ke oga bon wa ya le yi wo toto. O, e bon wa ya mu. I don't do that. Osalobua we gbe ma. Osalobua nyeti. Una fit dey do anything una dey do. But I know say yes, when my God go revenge for me, Oguwa, you no go, your house, you no go contain you, you with your children. When your house go dey hurt you, you go know say yes, there is God. I don't know wetin I do you o, but this is my video. Na yesterday dem send, na Facebook send am come give me. I no know wetin I do this big man wife wey suffer one kill for, I no know where e dey, whether na Nigeria e dey o, whether na Europe e dey o, I no know wetin dey do am. Yeah. Big man wife, when you say she be big man wife, e dey put copyright for people video. Dey report to Facebook, make dem, how you go put copyright for wetin I do by myself? No music. I know say if music dey, na Facebook dey give you copyright. But no music, I talk on my own. You come go put copyright for wetin? For wetin no be your own. You see as you put this copyright so, the hand, anything wey you do when you take put this copyright, if you say you wan use this video take eat money, no worry, eat am, eat am. But that you go see the problem. I swear. If you no see problem for this video when you put copyright, make you know say yes. Efomo. Don't call me Efomo, okay? Because I no dey find anybody. Na my own I dey do dey go. See my exercise when I dey do, I'm okay with it. No be say I no sabi talk, my people, but I no want. Mama no tell me say make I come Europe, me do azu or ewebo. People wey be say yes, Facebook do me well. Facebook no do, Oma do me well. Facebook people dey, I dey. Oyibo dey inside. They no dey behave the way una dey behave. This is my video. And when the Facebook do well, without Facebook, una no go eat. First, without Facebook, you no go buy car. Yeah, Facebook, I got a Facebook, man, I bogede. Irie bai, I dey wear. Na wear I still dey wear. So why you come put copyright for the video when I still go do for myself? Video when I go do for myself, you come put copyright. Big man wife, big man wife. You say you dey call yourself big man wife. Come, emi okwa ma edegbu ohun. Yi owa we saga we media, eh? Eya me ya learning. My, you see, I say all finger they no be equal. Ugbe kan wa ya ife gbe kan me. Ejo wa we zaga yobo. We no lo we. Iri ogo bo, iri ogo he, ogo bo no wa ya lele kia be bo nu. Eke ware. I no dey go leti doctor. Mo bo. Come, make I tell you. That copyright wey you go put so, go comot am. Make you go comot that copyright wey you go put for my video. Wa he na ya beg ya give way. I swear. Em no kwa mana degbu edegbu wo hu ege me. Hu ege me. Hu. You do go bo. But I go put prayer for your head. For my video when I do again, u ya mwe copyright ye video me. Who that way walk back waliho. You want eat the whole money for Facebook. How many people open the Facebook when they're not there alive today? Vanity. For the sweat of other people you want eat. You go eat emi ame ugu owae. Ko egbe ga nyo wo we no wo e. Egbe ga nyi wo we no wi wo e. Wa jogo bo bo emi no wi. Wa jogo pass emi no wi. My dear, don't try me o. E try me o. I beg you in the name of God. This is my video. This one not be your video. This is my video. I do this video. Em now we oya me ya gwan. Igwan e ma gu we gwan. E ma soru, e ma kpuru no sugbo we. Please. Ya you remove a copyright in a video na re. Owo nya video na. This is my video. The only way report we ban e report we. I don't report people. Ime gain okpa ni kan mi wo. I think I don't ime gain okpa wo ni aya report we Facebook or whatever. I don't report people. La wo wo. Eja geja gi iwe report nu. E ka wure we bo emi ro popa isunu. My dear, I just dey tell you. I dey tell you the pop and play. I dey tell you everything. I dey tell you say I no dey go late doctor. Iyo wo bo iyo wo he, iwe di ore pastor. Mo pa ni. Because I no talk to you. If I talk to you, na anything wey you go do, na you go fit reach me. But as far as say I no come meet you, na you dey carry my video go dey put copyright, dey tell Facebook make dem put copyright or whatever, anyhow you do am. Oboni, ege mi ame lawo ere, ege atowo lawo ere, ege emi da lawo boni re, emi kemi nu ya we. I just tell you, you say you be big man wife, big man wife wey dey suffer. Big man wife wey no get, you no get food to eat. Big man wife wey be say yes, most of una dey beg money for Facebook. I don beg you money once. I don beg una money, una give me money, make I take eat. Okay, my video when I still go do now. Well, now you say you be big man wife, beauty clinic, abi how dem dey call you. Now you go put copyright. Abeg, una see am. Wetin person dey do person? I no know wetin I do this woman. I no come meet you. I no carry your video. Oma carry can where? Owo wa mo wa nu wa ye Facebook. O wa nya Facebook. Enu wa bi ju wa, o wa nya, e ra nya yo nya e. E bo no nya ma we na, make we no sit down, make we no do wetin we wan do. As una dey behave, oyibo come behave like this, how una think? Where una wan enter? You wey be black, you dey do like this. Video wey no be your own, you go carry am. My own video, if na another person video now, say okay, I fit hear say okay, na the person put copyright. My own video when I see do, you go put copyright on that where you get big head. No, that one bono penu owa. Who yere where that obo wey dey pay for you, eh? The Osalobua Katuti. Anything at all. Look, eh? That hand wey you take put copyright for that paper, this video. Egi ato wela were. Egi agiagi we ye poti nu, eh? Nothing say the day Europe, nothing dey happen. Emi asunu sunu. E money awa be change our money that way. E money we agbo were na gba we. You don see something? Odon we a big man wife now. Odon you also agbo we. Come. I no dey do bad o. As you see me so, I use God take beg una. Make una stay una lane. I stay my lane. I never come insult anybody for here one day. Na advice I dey give. So you no go come my video come dey put copyright. Like, seriously. Am I bio? Ọwọ nya Facebook. E Facebook ọwọ nya. So the other day na so they still do. A video ni ma okpa ever. A video ni na gwan oluga. Ya ya vie pichi me na ya vie the other side where mo ya gugun. Ologo wa lawa gbe a. Ologo wa lawa gbe a. Iwa bota wa bo we lawa gbe a. Lu wa nya Facebook wa. Ayi bi eson ga mi wa. Una don dey collect money for Facebook, una no, anybody no go. Wetin? Na una get Facebook. Why you no go dey work? Make you know as work be. Me, I work for this Europe. Una no wan work, una dey for Facebook 24/7. Person wey you see doing your video, una say na lie. Una dey put copyright. Like, seriously. For my own video again. A video ni yo, ni you no we ya ta. Ni ma gu wa gu an. Big man wife. Beauty, what what thing, eh? Eh? What what thing, where? Iwa bota, iwa bo we la we gbe. Ni wa bo fe kun le lu, fe kun le lu, ne no da fon we ni ne gbe ma ho. Ni wa bo fe kun le lu, fe kun le le mo, e mo no vi ohia. Ni we ya gege gbo a. Eh? Make you take time for my body, oh. Take time for my body. Nobody wey no sabi do saga, oh. But no be saga I come do for. Then I mean we saga we ya rie ba eni. E saga rie ba yu okpan. E saga rie ba yi mo okpan. Woman wa mana we saga wa rie ba e. Me we ma we saga, we saga ma we saga. I rie ba e. Ogun ogbo egbe mo nu fi ohin. Me, eh, mona take time for my body, oh. Mona take time. That video no be your video. That video is not belong to you. A Facebook, my, we were since how many months? February, January 27 or 20, yawe video ni. Ya na do mwe copyright. Wa, I go a Facebook wa. Now, na get Facebook. Eru wa bi you are on your Facebook wa. Person no fit talk again. If I talk, una come put, like, come. You see the way I take call this thing. You see the way I take call this thing. How well? I no fit do you anything. I no go fit do you anything. No think am o. I tell una say, iri ogo bo, iri ogo he. Yes, this is me. But Osalobua ni gani, iya vie ma, iya tuma. No age do wa we manazara. No age de nu fi ohin mi ya ifefe ma, emi ya turn upside down, ma upside down we here for mo. Come. I no dey like make I dey curse people. Don't find my trouble. That's when gbe kan ya ifefe here, e gbe kan me o. Big man wife, Beauty Clinic TV. Abeg, leave me o. I take God beg you o. Wa ma mi, enene mi ma mi no wo na yo bi owo enodo, ona yo bi owo enodo. Ima me ni we o. Owo me ko here. If you no like me, I no say make you like me. Me, you no like me, I no like everybody. Answer your papa name. Wuri e ba e meri enu e. Wu vi ukmo me vi onu e. Wetin dey worry you? I ever insult you na one day for this media? I no dey insult anybody. Na my own exercise I dey do. If you say, "Ah, o ma gwe ya ge me," wetin ya fit say ya for all what I can? Wetin fit say ya o? Wetin fit say you wa o? Fit say your name not that for o? O ma kan me. No go and agbo egbo da fun. Gbe mi no le lu ehia. No be me find you. You no fit come carry my video come dey put copyright say because say na you get Facebook. Na so they say una dey do am for this app. Una dey put copyright for people video like say na una get am. Oh, one wa. Oh, one o. If you know say you like am, still go do your own. Okay, well, yeah, you wan collect my own video, make you say eat. No worry, if you use am take eat, look, that money wey they go pay you for that my video, Allah, I swear to God Almighty this morning, if you no use that money take cure sickness, if you no use that money take do trouble, if you no use that money take cure sickness for your children and your husband, make you know say yes, I no be a former. I tell you, okay, I go bring my Bible, make I take swear for you because na it good for you. You say na you be big man wife, Beauty Clinic TV. You see how this Bible dey? If I first carry your video, I put copyright, let it be well with you. But I never come meet you one day, I never insult you one day, I never carry your video, put any copyright. Facebook, well, I'm a copyright your, because you hate me. I don't say make you like me. Look, as you carry that video, use and eat. They don't monetize you. You use and make money. I tell you, this morning, that money wey you go use that video take make, na sickness for you, sickness and your family. It will not be well with you. It will not be well with your family. Your home will turn upside down. You will never get peace. Peace far from you. Peace far from your children. Peace far from your husband, big man wife when you call yourself. Peace far from you. Beating every day by day. Trouble every day by day. Your children, they go dey fall for trouble to trouble. You go dey fall for trouble to trouble. Man go insult you, woman go insult you. Man go beat you, woman go beat you. Small pikin go beat you. People go beat you. People go hate you. Hatred na be your portion. Hatred na be your children portion. No peace for you, no peace for your children. Because for wetin they do me for that video when I come out, come talk, now you come put copyright, you say you get power. But God, every power belong to Almighty God. It never belong to you. I never carry your video. But una wey dey carry people video, dey put copyright. Dey put copyright for wetin I no know one, no two. Because na wan eat Facebook money. More na suffer eat am. More na suffer eat am. Because this na another man sweat. You don take one I dey do people. You don take one I dey do people. When be say yes, they dey strong on their own, make they still get something. Why when why near Facebook? But no forget say person when e get Facebook, e no dey do like this o. Oyibo dey for here o. The one I take dey behave, Oyibo dem no dey behave like that. Except I don first do you. Now your home go. Now you go get happiness for your home. But I never do you. Una wey dey put life for my head for wetin I no do for the video when I do, when I take talk to another person, when I go put my children video. It will not be well with una. Mona dey find trouble where mama and pikin go quarrel. Mona come dey say, "Oh, no mind na, na bad children." Iwuwa a bad children. Iwuwa hin agbuwa. Na Morocco na your children, na your children go smoke, go come take care una for house. Wa go agbe na ba na mo. Why that go agbe? So e never yet. Na that one I want. Now una come dey put video. Wetin I no know one, no two. Wana ya amu ejo. Ni bele ni ave do aro bi emi. All the thing wey una plan na back to sender. As una plan am, make these children make dem come, na so una, if una get children, una children go insult una, una children go beat una, una children go use knife take kill una for this Europe, anywhere wey una dey. If you wan hear ya bear agbeluwawa. For wetin I no know one, no two. I no say make una no carry my video, but una carry my video, una go dey blow lie, una go dey talk another thing, una go dey write wetin I no do, because una want make the children come insult am. Wetin be una gain? Tell me wetin be una gain? Wetin una dey gain? Wetin una dey gain for all these things wey una dey do? Una get gain? Dem dey pay una? Dem dey pay una. Just una wan just see say make two mama with pikin make dem dey quarrel. Hey, only wa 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 go go. Again, una come dey come. Oh, no mind now. No do this one. Go here, go here. Look, it is well. Una no go cause trouble for me for wetin I no know one, no two. Nwa wa ya mo. Nwa wa ya mo. Keke mo no wa vi ohian. Because me, I no dey curse people, but no come to me. You no fit come dey put copyright for the video when I still do on my own, okay? So my people, see am. I see the video. I know say the thing too bright, eh? So I for say make I zoom am because of the, e too bright, so una no go see am well. Okay, okay. My people, no be small thing o. Make I reduce the light. Make I show una. See am. I no know whether una go see am o. Una see am? Una see am? Come make I off this one too. Okay. Una see am? Okay. Una see am? Una see am? Abeg, if una read am, okay, una dey see am now. E don dark small. Una dey see am. If una read am well, make una look the name when e dey there. Make una look am. Okay, make una see am. Una see the name. Una see am. Una see the name. Okay. I no know wetin I do the person. Even though sef me and you get problem, you with my video na get problem. Eh? Owo wa mo wa. Aya mo ebono to gbo wa. Eh, me, I no dey hate people. But if you say you hate me, na your five kobo be that one. That one na your problem. I use God take beg una. I use God beg una. This Facebook of a thing, find your money, make you enter house. No be to beat man, beat woman. No be the thing dey last for this world, for this life. Everybody go go, but no be one day. Na vanity. Do as you go fit do, the rest you leave am for God. No be say you wan carry another man own take join your own because say you be egbe wager. Nobody go fit do you anything. But I tell you say yes, the God wey I dey serve, when he go put, that is when he go turn your life and your children life upside down, you no go know where that thing dey come from. You no go know where e dey come from. If you dey do others before, na so all of una dey do for this media. Make una change una way. Make una change una way. Na to eat and live. You still eat, live for the rest. No be only you wan dey Facebook. No be only you wan want money. People still dey when e still want am. As far since now you take dey feed your family, I no get problem with that. But no put leg for where e no belong to you. No take wetin be say yes, no be you talk for the video. You go dey put copyright for me because say you be egbe wager. Well, as I tell una before, I no dey serve ojuju. Even though sef I serve ojuju, no be anybody problem. But wetin I wan tell una for now, I no get any ojuju man wey be say yes, I go meet. I no get no one. I no get any pastor when I go meet, but I get God Almighty. All of una for this media, I know say yes, una dey use okpo. Most of una wey dey do all, una dey use okpo take dey do many things. See me, guys, I no get anything, na only God, Baba God. Na him be my ultimate. Since you say, u ogbo agbo ma ba yan wa, osa obo ya ji we we ndo agbere ba yin ndo amu e copyright lele fe.